Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sifuna easya silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto nĩyĩthĩĩtwe yĩkenga mwene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo. MCA Jackson Ndaka easya vayĩ na mũĩkĩĩo mũvĩanĩ wa ũiiti na mũno maũndũnĩ ma SHA. Ngusanĩsyo ĩũlũ wa lĩu wa ũtethyo kumĩla Mũkũyũnĩ katĩ wa atĩĩi ma Terry Mbaika na mũyumbe Kĩmilũ. Na andũ 60,000 kũtetheka na maũthũkũmi ma silikalĩ Makueni kwĩsĩla Huduma Mashinani. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu na twambĩĩsya na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Edwin Sifuna kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe yĩkenga ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo? Nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Edwin Sifuna kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe yĩkenga mwene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo? Tũma ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo wa kwĩsĩla namba ya SMS ĩla nĩ 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Ngalĩko ya ODM ya Linda Mwananchi ĩla ĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna nĩyamakĩa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kwĩanĩsya wĩw'ano ũla wekĩiwe saii na mũtũtia Raila Odinga wa 10 point agenda na kũmũnenga alama ya 10 ĩũlũ wa 100. O na ũu wĩ o vo, Sifuna easya silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ Ruto nĩyĩendee kwasya mwene nthĩ kwa kũmũkenga ĩũlũ wa wĩanĩsya wa wĩw'ano ũũ weekĩiwe saii nĩ Raila Odinga nake Doctor William Ruto, mayasya maũndũ maingĩ mayaaĩsa kwĩanĩw'a. Mwaka Mwaũ nũkũtũelesya. Nguthu ĩno ya atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩyavũthĩĩsya ũthũkũmi wa nzama ĩla yasakũiwe kũĩkĩĩthya kana ituĩ 10 ila syakwatanisye kyama kya UDA na kya ODM mayasya kana katĩ wa ituĩ ii syonthe vai kĩmwe kyaaĩanĩw'a kwĩanana na wĩw'ano ũla weekĩiwe saii katĩ wa President William Ruto na mũtũtia Raila Odinga. Saturday, March 7th, 2026, was the day on which the report. As Kenyans now know, that did not happen. Nguthu ĩno ya atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩyavũthĩĩsya ũthũkũmi wa nzama ĩla yasakũiwe kũĩkĩĩthya kana ituĩ 10 ila syakwatanisye kyama kya UDA na kya ODM mayasya kana katĩ wa ituĩ ii syonthe vai kĩmwe kyaaĩanĩw'a kwĩanana na wĩw'ano ũla weekĩiwe saii katĩ wa President William Ruto na mũtũtia Raila Odinga. Saturday, March 7th, 2026, was the day on which the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda between our late leader, the Right Honorable Raila Odinga, and President William Ruto was expected to release its final comprehensive report. As Kenyans now know, that did not happen. And in their continued contempt of Raila's express intentions as stated in the document appointing the committee, they chose instead to do their own thing, releasing a report yesterday, not to the public as required by the appointing authority, but to a select few. About the 10-point agenda that was purportedly released yesterday, I want to say that that was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed. My scorecard on a scale of 0 to 10, I want to say that the government has scored negative 1. Seneta wa kaunti Ilovi Edwin Sifuna aineena ũmbanonĩ ũla waete vamwe ndongoi syonthe ila syĩ mũlengonĩ wa Linda Mwananchi nĩwaweta kana ũmbano ũla ũtwaiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo katĩ wa kyama kya ODM na kya UDA ũnaĩ wa kũmavĩngĩĩsa ene nthĩ maikamanye kana wĩw'ano ũsu ndwaaĩanĩw'a. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. It is sad that more than 3 months after Raila was put to rest, our president has done nothing. Instead, yesterday, he paraded himself there to talk about what he has achieved. Kavindanĩ ũku, ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩla kana ona kũtw'ĩka kwĩna mũsukumo wa syĩthũkange kyamanĩ kya ODM, mo meendeea kwĩkala kyamanĩ kĩu nũndũ nĩ kya Akenya onthe, na vaina ivathũkany'o katĩ woo, ĩndĩ no mawoni moo meũleana. We must recapture the party called ODM. This is the first phase of the struggle. We must make sure that ODM as a party of the people must be reclaimed by the people. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwaweta kana vai na ũĩkĩĩku katĩ wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya katĩ kũkonya ilovia sya SHA. Ndaka easya kana nĩ aivu kwona mũsumbĩ na minista wa ũiiti mate na ũneeni mwĩthĩanu kũkonya ilovia ila syaĩte nthĩnĩ wa walany'o wa SHA, ũla nĩ koti wa mwene nthĩ na masivitalĩ maendee kwĩkũmbĩlwa nĩ maũito kumanwa na ũvalũku wa SHA. Boniface. Ndaka aweta kana nĩvatonyeka ene nthĩ makasya mũĩkĩĩo katĩkatĩ wa President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩthĩwa mo mate na ũneeni mũlũngalu ĩũlũ wa kwaa kwa mbesa ila syĩ nthĩnĩ wa walany'o wa SHA na kwĩthĩwa itilaĩtwe kana syumĩte nthĩnĩ wa koti ũla wĩvawa nĩ mwene nthĩ. Kya mbee nenda kũneenea ĩũlũ wa SHA. Twĩ na mũĩkĩĩo between President William Ruto na minister wake, Bwana Duale, who is speaking the truth. Na ndielewa Ruto eneena matter ya SHA in a different figures, nake mũndũ wĩ Duale eneena different figures. Duale ekala to kũconfirm ve mbesa mbau, nake Mheshimiwa Ruto easya vai mbesa mbau. Mbesa ii ti funds sya andũ ma Kenya koti woo. Ketha this is the way to move twendete Singapore, inyuĩ Akenya mwona ta tĩsa kũvika? Ketha syĩndũ sitũ syambĩĩa kũkusĩanĩw'a, syakusya syendete, ũngĩ akusya syendete, vaa no vombĩa twendete Singapore. O ĩngĩ, weta kana vena makũlyo maingĩ maendee na ĩkũmbĩla silikalĩ ya katĩ kwĩthĩwa mbesa sya SHA itavikĩte nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko, na maũndũ ma ũiiti maendee na ũvĩngĩĩsĩka, na mũno mũno kwĩ mwene nthĩ ũla wa ũkwati mũnini. I'm asking President Ruto na minister wake matavye Kenyans the truth, na serikali ndĩkengaa andũ. Right now, as I speak, ninyie vice chair wa Youth Assembly ya Masakũ, na mbesa sitũ sya SHA syaaĩsa kũvika. Nĩkũlya ko syo syĩ nthĩnĩ wa isu syũkusanĩw'a? Na kũu kwitũ nĩtĩkwenda mbesa isu tũwe ndawa, nũndũ right now wathi sivitalĩ, kĩla mũwau apiganĩte aĩve through SHA. Yu aweta kana silikalĩ ta ya kaũntĩ ya Masakũ ĩlasimĩka kũkwata o kĩnini kĩla kĩkwataa nthĩnĩ wa koti ũla wosanaw'a nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩno kũũngamĩa ngalama sya ũiiti, kwĩthĩwa maũndũ ma ũiiti matatala kũendeea nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe ala me kaũntĩnĩ ĩno, ĩkũlya vethĩwe na mũvango mwaĩlu wa kũlekya ilovia ithi na ingĩ vate kũiselesya. Nao serikali nĩũendee na kũtũmĩa, serikali witũ wa county nĩũendee na mbesa ila nini itakwata koti, nĩsyo ikeie ikwosa ikaũa ndawa na ila ingĩ ikwama nthĩnĩ ya national government. Nĩtũ need a good procedure na way ya ũrelease mbesa isu. Na inengwa date, time, ketha nĩ 15th of every month, mbesa isu ireleasiwe in time nĩ kenda facilities sitũ syĩthe na ndawa. Kwoou nĩenda kũvika vau, na ndaasya ketha kũi Singapore, nzĩanĩ yesu ĩsu yĩ na maliko maingĩ. Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma Mũkũyũnĩ, ala nĩ aatĩĩi ma mũandĩki mũnene wa maũndũnĩ ma ndeke Terry Mbaika, nĩmamwenda mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ kũeka kũtĩsya kũtũla ĩkũmbĩ ya lĩu Mũkũyũnĩ nĩ kana kũnenga ene nthĩ lĩu ũla ũnaĩtiwe ĩkũmbĩnĩ yĩu. Ũũ wĩũka ĩtina wa mũyumbe ũũ ĩvindanĩ ĩvĩtu kũnyungunyĩka ĩũlũ wa lĩu ũũ ũla ũnanenganĩtwe kuma kwa silikalĩ nene kwondũ wa kwĩnza nzaa kwĩthĩwa ũĩĩtwe ĩkũmbĩnĩ yĩĩ ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na kũnyamaa nĩ nzaa. Aiweta kana andũ malea kwaĩwa lĩu nĩmeũtũla ĩkũmbĩ yĩĩ. Titus. Yu ve lĩu wĩ vaya Mũkũyũnĩ waetiwe December. Aĩ na lĩu ũsu maendaa mũndũ individual akaandĩkĩwa kavalũa, akanengwa lĩu akenũkaa w'o. Maana ũng'ei ũvĩtũkĩte asu ingĩ. Lĩu waandĩkĩtwe Government of Kenya. Kyumwa kĩĩ kĩtũvikĩte na kenenete mũkũyũnĩ. Lĩu ũsu na mato sila sivila sithia vu nĩvingũe kũmbĩ. Ninye ngũtũla. Nĩtũla kũmbĩ lĩu ũsu nenge mwene nthĩ aye. Hiyo ni chakula ya serikali, si chakula ya mtu. Na twĩtũmĩa lĩu wa silikalĩ kwĩtya siasa aw'o. Ene nthĩ aa na ala nĩ aatĩĩi ma Mbaika, na ala mekwoneka kwĩthwa manalalakilwe nĩ ndeto sya kĩmilũ ila ũneethĩiwe akĩneenea wodinĩ yake, nĩmamwenda vandũ va kũtũla ĩkũmbĩ ose mbungũo ovisinĩ wa DO, maiweta kana mayĩkalaa na mbungũo sya ĩkũmbĩ. Na nĩendaa kũsũngĩa Mheshimiwa Kĩmilũ kwĩanana na allegation ila ũnamekie sya kwasya kana nũkũvunzya store ya lĩu wa andũ ma Kaiti. Mbungũo iiawa kwa Waita sya store sya serikali. Nĩũkũlya kwa ndaĩa, ũthi vaya ve CC Mũkũyũnĩ, wĩtye mbungũo nĩ kenda andũ asu maku ũkwasya ũkotũlĩlwa manenge lĩu, ũmony'e ũnamaeteie lĩu wĩva. Na nĩtwĩw'ĩte na kaũ mwingĩ na lĩu ũsu, na twĩĩsaanĩw'a nĩkĩ, na ti lĩu wĩ w'oka, o na maendeeo ma Kaiti ĩla methĩwa me kw'o kw'o nĩtũkwona eĩvikĩa na kwĩthĩwa e na mathĩna maingĩ. Nĩ kavindanĩ kaa vala mamwenda vandũ va kũtũla ĩkũmbĩ ya lĩu ũla ũtanamanthĩte, amanthĩe ene nthĩ lĩu na nzĩa syake. Mheshimiwa, tũũkũlya kwa ndaĩa, ũthi ũlobby lĩu ũtũetee vaa nũndũ ithyĩ twĩ na nzaa. O na vinya ũtonya enda o naku ũketya o ũkaete. Lĩu ũsu ũetetwe vu nũndũ wa kũtethya, na lĩu ũsu oyu already wĩ nthĩ sukulu, ũendee na kwĩwa nĩ syana ila sitũ, na ethĩwa wĩ o na vinya ũtonya kwenda kũete lĩu, thi ũete o lĩu, itũ tũkwosa o tũtũmĩe andũ ma Kaiti. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kyamũthei, sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Andũ 60,000 kauntinĩ ya Makueni nĩmaminĩte kũvikĩwa nĩ ũthũkũmi wa Huduma Mashinani, ĩseso ĩla ĩtaiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya katĩ na mũvĩa wa Huduma Center mũsyĩnĩ wa Wote, kũatĩanĩa na minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ kauntinĩ ĩno, Engineer Sebastian Choni. Ĩseso yĩĩ nĩminĩte kũtwaiwa wadinĩ 24 kauntinĩ ĩno, na nĩĩlengete kũvikĩa wadi syonthe syĩ 30, vala ũmũnthĩ ĩseso yĩĩ yendeew'a sokonĩ wa Kiunduanĩ, wadinĩ ya Ngumo Makĩndũ. Mũlei. Engineer Sebastian Choni nĩwaweta maseso aa metwe kĩeleelonĩ kya kũtetheesya ene nthĩ na mavalũa me mwanya ala methĩĩtwe makosete. Hii ndio wodi yetu ya 24 tangu tuanze hii zoezi, na tuko tayari kwenda mpaka wodi zote 30, na tutaweza hata kuangalia, maana tumeona hii huduma inahitajika sana, na kuna watu ambao labda hawajaweza kupata na nafasi. Tutaweza hata kurudia wodi ambazo tumeenda mbeleni, ndio kila mtu aweze kupata hii huduma. Ni mpango wa gavana wetu His Excellency Mutula Kilonzo Junior kuhakikisha kwamba kila mtu amepata hii huduma huko mashinani. Ndeto ila syakwata mbau nĩ mũtongoesya wa maũthũkũmi ma huduma vaa kauntinĩ ya Makueni Bernard Nicholas na Deputy County Commissioner wa Makĩndũ John Mutai. Hii maneno ya huduma mashinani inasaidia kupunguza hiyo namba ya wenye hawajakuwa sajiliwa na pia wenye hawana ID. Ndio wakishapata hiyo ID, itakuwa rahisi sasa wananchi wote, especially vijana, ma Gen Zs wenye pengine hawajapata ID, ndio waanze kusajiliwa. Tukiangalia, kuna wenye nimeinteract na wananchi hapa, kuna wenye walikuwa na maissue ya mashamba kwa sababu hawakuwa na ma death certificate kwa hii maneno ya land succession, lakini leo wengi wamesaidika. Baada ya kupata hiyo death certificate, in the next one week they can proceed kwa land registry na waweze kuapply maneno ya land succession. Na pia nikiongelelea maneno ya Higher Education Loans Board, mpaka saa hii tumeweza, wananchi wamekuja kujitokeza kulipa loan ile ya serikali tunaita HELB, ni wamelipa 3.5 million, na hiyo ni iko juu sana, kwa sababu hiyo itasaidia wale wanafunzi ambaye wanahitaji hiyo loan kusoma waweze kusoma. Amwe ma ene nthĩ ala matetheka meelesya ngalama ĩla methĩĩtwe mailika kũmantha mavalũa asu maovisinĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni. Tulikuwa tunatembea mwendo mrefu sana, lakini sisi kama wakaaji wa huku Kiunduani tunashukuru sana. Mimi nilikuwa nimekuja huku, lakini mimi nilikuwa nimetoka site za Kibwezi na ni mbali kukuja hapa Kiunduani, lakini kwa kuhama nilihama huku nikakuja huku nikanunua shamba. Sasa mimi ni mkaaji wa huku Kiunduani. Sasa mimi nilikuwa nakuja tu kuchange niwe napiga kura hapa karibu. Mũtongoi TV kuma Kiunduani, Ngumo Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũlei mũsyaĩĩsya nĩ ũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩla na Edwin Sifuna kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe yĩkenga ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo. Nenda kũsoma ũtũmani wa kwĩsĩla 23915. Mũtongoi TV nĩ Bondia Nzive kuma Athika Ivĩsĩ, Kitui. Yĩĩ nĩngwĩtĩkĩla na Edwin Sifuna nũndũ Sifuna ene kalata kala kakũnĩtwe nĩ Ruto konthe na no nginya atũtavye. Nĩ mũvea. Ni ukweli wenye Edwin Sifuna anasema about serikali inatudanganya sisi wananchi. That's true. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ Mũtongoi TV ndeanĩsye na mĩthenya ĩla ũnenganie 60 vaitonyeka nĩ Silent Man kuma Ũtangwa Ũtwinĩ. Nĩ mũvea nũndũ ũtũmani waku. Yĩ, nĩ Ruto nĩ mũsumbĩ wa ũvũngũ, ekaa ũndũ ũkwenda. Kenya yĩenda mũtongoi mũlũngalu ta Kalonzo. Nĩ Amos Mũnyao Kĩlũũ kuma Kyamũnyae Thathainĩ. Nĩ mũvea na ndaĩa. Na ĩndĩ twiminũkĩlya Mũtongoi TV yĩ tũkĩsya kwanganjwa nũndũ maisha oyu nĩ momũ. Nĩ Dennis Rodney kuma kwa Tombe Secondary Katangi. Nĩ mũvea, tũthi ũthyũmũonĩ tũkĩte. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya twĩkũya ngalĩko sya Kitui. Mbunge ya mwene nthĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩyakũlya makivũ na anini moo kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kwĩvathana na kũsila na kũmina makoani ma kũvukany'a mo ene. Aa measya yĩla makivũ na anini moo masila makoani aa, ala makũnĩkĩte nĩ kĩko kĩĩ nĩmaleaa kũkwata aki, na mũno syana nini, na ala meũtwaĩĩsya syĩko ii mailea kũkomana na mĩao, kĩndũ kĩla kĩtonya kwothotheea syĩko ii kwongeleka. Onesmus. Ovisi ma chief na assistant chief. Mbunge ya mwene nthĩ nĩyamenda makivũ na anini moo kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũeka kumya ũtw'ĩo wa makoani ma syana ila syanyamaaw'a kwĩsĩla makoti ma kĩ-mĩsyĩ kana kangaroo courts. Ĩa me vaa vakuvĩ Mũtongunĩ, Kakeanĩ, Nyuanĩ na Kũtha. Ĩtũkũsĩĩte maũndũ me kĩvathũkanganyo ma kuhusu ũvukanyo wa syana. Oyu twĩ na kana ka form 4, kanosiwe no mũndũũme, na mũndũũme ũsu yathi. Nayo akana, na kana tũkamanzĩte na tũendee na kũatĩanĩa nako. Kĩndũ kya kelĩ, ve mwanake ũnakwĩthisye mwana wa form 3 ĩvu o vaa kwitũ Mũtongunĩ ward, nake akwĩthya evitha athi. Ũsu no tũendee na kũatĩanĩa nake. Ĩtũnakũsĩĩe kĩko kĩngĩ kya kana ka myaka 5 kaleitĩwa nĩ mũndũ, lakini kau twoseleela wasya wa mwene nthĩ na silikalĩ yoseleela jamaa ũsu akwatwa na avingĩwa e Kitui. Atongoi aa nĩmawete kana ũtwi ũsu nũvata aki kwa syana ila syanyamaaw'a na kũvithĩlĩĩla ala matwaĩĩsye syĩko isu. Meneena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmawete kana ve amwe ma machiefs makwothothea kwongeleka kwa eĩtu kũnyamaaw'a kwĩsĩla makoani ma kĩ-mĩsyĩ. Katika Kitui West, wasya wa mwene nthĩ kaunti ya Kitui, twĩna ripoti mbeanu kana defilement vaa yĩ ĩũlũ, na ndeto ila syonthe syawa ungu wa mesa movisinĩ ma administrative, ala nĩmo movisi ma chief na assistant chief na nyumba kumi. Ndikwenda kwona kana kotewa na ke sokonĩ, Ate 10,000, ate 5,000, kyu twĩkwenda. Twasya syana ninengwe ndaĩa ya mwanya, nĩtwanengwa valũa, na valũa twĩ naw'o mũvuko. Na twasya valũa twanengwe nĩwatũnenge vinya mwingĩ mũno vyũ, recognition, kana nĩtwaĩle kũmina ũvoo wa defilement katika Kitui County. Nĩmaumie ũkany'o kwĩ makivũ kũeka kũlikĩlĩĩla kĩu na kwĩkĩa maovisa ma volisi kũthũkũma wĩa ũla wamo no kana kwĩkĩa mbĩnĩ esilĩlw'a na kũmathakya kotinĩ no kana aki ĩvikĩe na kũkwatĩkana. Kitui tũngama katĩ. Na twoona chief na assistant chief na nyumba kumi mena negotiation ĩũlũ wa kana ke thayũ. Tafadhali. Ona mwamini ndeto kũũna mashinani, sikatwĩthĩa wĩa sivitalĩ. Kana kaitava, oka sivitalĩ, etha kaina mathangũ, wasya wa mwene nthĩ wĩthĩa katĩkatĩ, kũthiũka sivitalĩ na kũlilya kana vu kekata sivitalĩ kana ka sukulu. Katw'a kekie ũvukywa na ndeto syathelele kwa chief. Chief utakuwa kwa shida. Yu twendaa ũkũlya, nũndũ andũ nĩmambĩĩie kwĩtha mena kana kakwatwa, kwĩtha mambĩĩa makoani mevithavitanĩtye. Tafadhali, wasya wa mwene nthĩ, yu twĩ na ũkũmũ w'onthe nũndũ twakwata valũa ya kũtetea mwene nthĩ wa Kitui County. Kwoou yu wasya wa mwene nthĩ, twĩyumĩlye mũno vyũ, tũtetee syana sitũ, tũtetee aka maitũ, nũndũ aka nĩmo kĩla kĩndũ kyonthe, atwĩkwenda ngũĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Kone suthi kwa Kavili, atongoi ma ndĩni nĩmaumanĩa syĩko sya mũvaĩ ũmwe kũendeea kwĩthĩwa na ndũũ, kĩndũ kĩla mekwasya kyama kana kyaema kũsiw'a nĩkĩkwĩthĩwa na ũthũũ kwa nzyawa syũkĩte. Matongoew'e nĩ Archbishop Doctor David Gatimu, atongoi aa measya kana syĩko ii nĩsiendee na kumĩla wandanĩ mũno na ti mũtuo kana nĩ mũtuo mũthũku waĩlĩte kũkemewa, vala mekwasya syaendee nĩsyĩkũsiĩĩa amũika aa kwĩthĩwa na mĩsyĩ ĩvinda yũkĩte, ĩimakũlya kũatĩĩa mĩtuo ya Kĩafrika vamwe na wendi wa Ngai kwa mũndũũme kwĩthĩwa na mũndũ mũka. Kavili. Aineenea kanisanĩ wa AP Chapel ũla wĩ Thika, kauntinĩ ya Kiambu, atongoi ma ndĩni matongoew'e nĩ Archbishop Doctor David Gatim nĩmaelesya kana ndũũ sya mũvaĩ ũmwe kwa mũika ta sitwaĩte wanangĩku mũnene wa kũkosa ndaĩa. Mũthembi Gatim nĩwakany'a mũtuo ũsu ta ũtonya kwongela mĩkalĩle mĩthũku kwa mũika, ayongela kwasya kana andũ maatĩĩe ndũũ ila Ngai wawetie ta syaĩlĩte katĩ wa mũndũũme na mũndũ mũka. Nataka kusema ya kwamba haya mambo ambayo imeongezeka ya watu ya jinsia moja, hiyo sio mambo ambayo inatokana na Mungu. Hiyo ni roho wa pepo. Maana Mungu hakuwa na mpango wa namna hiyo. Mwanzo aliweza kuumba Adamu na Eva. Basi tukisema ya kwamba mambo ya jinsia moja iendelee, itakuwa hiyo ni kinyume ya mpango wa Mungu. Mũthembi ũũ ũla wathũmũie wĩa nthĩnĩ wa kanisa wa AP nĩwaneenany'a na amũika, aimaelesya kana ndũũ sya mũvaĩ ũmwe syĩsaa kwaka mũsyĩ, ĩndĩ nĩ sya kwongela wanangĩku nthĩnĩ woo. O ĩngĩ nĩwamendaa asyai vamwe na alimũ na kanisa kwa vamwe kũmwony'a nzĩa ĩla yaĩle. Huzunika sana wakati tunaona mambo haya yanaendelea, hasa kwa vijana wetu. Unajua hii mambo sio ya Kiafrika, sana sana ni ile mambo inatokana na nchi za magharibi, maana watoto wetu wanapoenda kule, wengine wanaangalia runinga, wengine ambao ni hao wanaangalia hizi mambo ya simu. Basi wanapoona mambo kama yale, basi inawafanya waingilie hiyo maneno. Kwa hivyo ile kitu kiliyoko, one thing, hawezi pata watoto. Watoto hiyo nawaambia hakuna watoto. Ile ingine, hawezi kukaa mpaka wazeeke. Ati watazeeka sasa wakiwa katika hiyo hali. Watafika wakati wataachana. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kanisa, Esther Wanjiku, ayasya kana wonzu mwingĩ kwa mũika totwaĩte amũika aingĩ kwĩthĩwa na ndũũ vandũ va kũmantha wĩa. Kitu inachangia ni peer pressure, mahali amezaliwa, pia uvivu. Unapata Gen Z wengi, unapata hawataki kuchoka, hawataki kutumia muda wao kutengeneza pesa ama kufanya kazi, wanataka vitu za kuja kwa urahisi, anataka maisha mzuri. O na ũu wĩ o vo, atongoi aa nĩmaweta kana ũmũ wa ndũũ ithi ta syĩthĩĩtwe iyambĩĩa masukulunĩ ma sekondalĩ na kwongeleka imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana yunivasiti. Atongoi aa aingĩ nĩmakũlya silikalĩ kũkwata mbau kĩthito kĩla kĩkwaĩlya mĩkalĩle ya amũika. Ni kuomba hata serikali na wale ambao wanatunga sheria, wale wabunge wetu, mambo kama haya, mijadala kama ile ikiletwa, misaada kama hiyo ikiletwa katika bunge zetu, watupilie mbali, kwa sababu hiyo ni kitu hata inaweza kutuletea laana katika nchi yetu. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Nĩ mũvea Kavili, na ĩndĩ vu nĩvo mũthya wa Vilingi wa Maũvoo nĩũkũlĩtye no kwĩtĩkĩla na Edwin Sifuna kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe yĩkenga ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo kwĩsĩla 23915 mbĩte Ruto nĩ one term. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ ũtia na Annette Mumo nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ. Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana, kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu na sua, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu na sua na kĩtundumo, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, matu na sua, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua na matu isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, na o ĩngĩ matu masaanĩ ma kĩwĩoo. Kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 17 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, matu, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 26 kũvikĩa 34. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo. Tiwa nesa.